Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha umqeqeshi Bafana Bafana uMnumzana Hugo Broos uthe umfana omdala ke wazixhamla wavizithela pha uMduduzi Shabalala esibhedlela. Loo nto ke yenze lukhulu kwilizwekazi liphela laseMzantsi Afrika ukubona ke umqeqeshi ke we-national team evizithela iplayer ke yalapha ke eMzantsi Afrika ithe yafumana umonzakalo. Laa nto yakuxenta ukubana ke kumagama ke wayeke wawathetha phaa uMnumzana Hugo Broos ngoMduduzi Shabalala kunye ke noRelem Mofokeng esithi ke uMduduzi Shabalala ngomnye wabafana abancane ke umthandele into yokubana ke uMduduzi Shabalala uyakwazi ubuza uba mqeqeshe ndenze kanjani, and wayesitsho uMnumzana Hugo Broos esithi uMduduzi Shabalala uyakuthanda ukufunda and uwilling into yokubana kumfana omdala ke makazazi izinto ezininzi. Uthi ke uMnumzana Hugo Broos okanye wayesithi kuMnumzana Hugo Broos ngomnye kwabadlali acinga ukubana ke unekamva eliqhakazi lapha eMzantsi Afrika uMduduzi Shabalala. Naku ke ngoku esukuma kumqeqeshi Bafana Bafana uMnumzana Hugo Broos ehamba ke eyombona esibhedlela. Nawukhumbula into yokubana ke uMduduzi Shabalala lo uthe wafumana umonzakalo xa iKaizer Chiefs uyiqobisana phaa neqela leMamelodi Sundowns ekhatywa phaa nguJarden kulaa mfana kwaJarden Adams. Emkhaba ke umfana omdala ke wafumana umonzakalo engalweni wophuka. Laa nto yalaa metshi ke baphulaphula ke kunzima nokuyicalula ngoba laa metshi yeKaizer Chiefs neMamelodi Sundowns isicathulo phaa sasikhala kakhulu okanye ke kwakudlalwa rhabaxa. Yiyo laa nto ku-Adams wayanyaza into yokubana ke ambeke kulaa meko kuyo kuMduduzi Shabalala, kodwa ke ekugqibeleni ke kwakudlalwa abaphulaphula kwakungaliwanga. Awungeyedwa kumqeqesho Bafana Bafana othe wabeke uthatha inxalenye okanye uyazixhamla uyobona phaa uMduduzi Shabalala. Nabadlali beqela leKaizer Chiefs ke baye bazixhamla basukuma bahamba ke bavizithela phaa uMduduzi Shabalala esibhedlela beyomqwalasela into yokubana ke ngaba na into yakhe umfana omdala ime kweliphi na icala. Simnqwenelela ke uMduduzi Shabalala into yokubana kumfana omdala angakhawuleza aphile. iKaizer Chiefs samdinga futhi kusemncinci kakhulu umfana omdala usazokuyisebenzela iKaizer Chiefs, nangona ke ezi metshi zokugqibela apha kwileague ezizintathu zishiyekileyo akazuba yinxalenye kuMduduzi Shabalala ezo metshi. Uzawube esanake i-injury yakhe umfana omdala ngokweengxelo zoogqirha bebethe le injury kaMduduzi Shabalala ingathatha iinyanga ezintlanu okanye ezintandathu into yokubana kumfana omdala abuye niphinde nimbone kumabala okudlala. Sibambe kazo zibini ke phaa kumqeqeshi Bafana Bafana uMnumzana Hugo Broos ngokubana ke abe nenhliziyo yobuzali, ngoba ngoku usebenzisela nto kuthiwa ungumzali wahamba ke osapota umntwana omncinci uMduduzi Shabalala. Endiqonda ukubana ke naphaa kuMduduzi Shabalala into yokubona umqeqeshi welizwe loMzantsi Afrika evizithele yena phaa esibhedlela yenze umohluko omkhulu phaa kuMduduzi Shabalala. Injalo ke baphulaphula ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.